Tere tulemast Kumusse näitusele Terve öö üleval Reivi kultuurlähivaatlusel. Tegemist on esimese Reivi fenomeni visuaalkultuuris käsitleva näitusega Eestis. Mina olen selle näituse kuraator Kati Ilves ja lähmegi siit näitusele. Reiv on inimmassist, elektroonilisest muusikast ja mastaapsest helisüsteemist hiigel suurel alal põguseks ajaks moodustuv ökosüsteem. Katusterminina võib selle mõiste alla koondada erinevaid elektroonilise muusika üritusi, mida siis vähemalt algselt selle reivi tekke hetkel on iseloomustanud tugev kultuuriline autonoomia ja isetekkelisus. Näituse eesmärgiks ongi avada reivi poliitilist potentsiaali ja poeetilist terviklikkust. Me vaatame, kuidas reivi kultuur peegeldab erinevaid sotsiaalseid protsesse ja kuidas see siis on reageerinud ühiskondlikule korrale, kas siis seda korda või neid noorume eirates või hakates neile vastu. Reiv on dimensioon, kus saab end ümbritsevast maailmast ja lineaarsest ajast muusikaga ühte sulades ära lõigata ning võimses ühiskogemuses aatomiks lahustuda. Reivi kultuur võib olemuslikult pidada sellele eelnenud hippi ja punk liikumise järglaseks. Kuigi terminoloogiliselt oli see sõna juba varem inglise keeles olemas, tekkis reivi kultuur niisugusena, nagu me seda tänapäeval mõistame, 1980. aastate teisel poolel, ennekõike siis Suurbritannias, Thatcheri aegses Suurbritannias. Ja üheks selliseks reivi kultuuri markeriks on nii nimetatud teine armastuse suvi, ehk umbes aasta pikkune periood, 88-89 aastat siis, mil kinnistus Chicago päritolu Acid House ja uus bioformaat. Just siis kujunes välja selline reivikultuur, nagu me seda tänapäeval mõistame, kus siis sageli päevi kestvaid pidusid hoidis üleval ka plahvatuslikult levima hakanud ja sellist meelelist kogemust veelgi võimendav ekstasi. Reivikultuuri puhul on oluline teadvustada, et see pole lihtsalt peokultuur, vaid see on ikkagi alati reflekteerinud suuremaid poliitilisi protsesse ja ka selliseid pole nagu majanduspoliitilisi arenguid. Et kui reivikultuur 80. teise poole Suurbritannias tekkis, sellisena nagu me seda täna mõistame, siis tekkis ta ikkagi enne kõike reaktsioonina toonase Margaret Thatcheri administratsiooni pihta. Samal ajal oli muutumas töökorraldus ühiskonnas. Varasem industriaalne tootmisele suunatud töökultuur hakkas siis järgjärgult asenduma teenusmajandusega. Paljud tehase ja laohooned jäid tühjaks. Ja just nendes tühjaks jäänud hoonetes tekkiski siis uus bioformaat, reivikultuur. Täpselt samal ajal teises Euroopa pealinnas Berliinis tekkis ka uus bioformaat. Et seal pärast Berliini müüri langemist 89. aastal jäi samuti vabaks väga palju arhitektuurset ressurssi linnas. Ja seda kõike saatis siis selline vabaduse või taas leitud vabaduse eufooria. Ja see omakorda siis ka käivitas uue underground-klubi kultuuri. Samamoodi nagu 80. lõpu 90. aastate reivi kultuuri iseloomustab tugev isetekkelisus, oleme meie ka siin näitusel läbiva elemendina kasutanud, või ütleme taas kasutanud siis varasemate näituste materjali. Me ei ole seda kuidagi üle disaininud, vaid oleme siis üritanud luua keskkonda, mis oleks natukene autentsem ja algupärasem ja vastaks siis sellisele nagu reivi radikaalsusele.
tänases peokultuuri kontekstis ei saa kuidagi üle ega ümber Berliini fenomenist. Ja kui me mõtleme Berliini peale, siis seal omakorda sellisel väga kesksel positsioonil asub Chloe Bergheim. See teos Anna-Leena Krause järelmid on fotoseeria tema enda sõpradest, tema enda vanustest inimestest, kellega talle meeldib koos peol käia ja keda ta ongi pildistanud, kas siis enne või pärast Bergheini minekut. Siin on näha, et sellisel Berliini ööelu ökosüsteemil on oma visuaalne käekiri, domineerib eksperimentaalsus, aga samas selline lihtsus ja tugev nagu ühtekuuluvustunne. See klubikultuur Berliinis on, mis on nagu huvitav selle juures, on see, et see on üsna nagu kaasav. Erinevad vähemused, kõik nagu selline teistsugusus on väga hästi aktsepteeritud. Ja sellele üritatakse luua siis sellist turvalist keskkonda. See on võib-olla nagu tõesti selline Berliini puhul hästi töötav fenomen, kus ühest küljest on see peokultuur tänapäeval väga hästi, väga professionaalselt organiseeritud, aga teisalt ei puudu tal ka selline radikaalne mõõde või poliitiline agentsus. Anne de Vries on hollandi kunstnik, keda huvitab, kuidas kaasaegne tehnoloogia mõjutab masse. Et see väga äge 1.87 tehtud makett nimega Unustus kujutab siis sellist tohutut festivali areenat, kus on inimmassid, DJ ja VJ setid, ja kõik muu peokultuurile omane infrastruktuur alates reklaambänneritest ja toiduputkadest kuni nende ajutiste tualettideni välja. Võib-olla üks selline kriitiline märkus, mis reivikultuurile või kaasaegsele peokultuurile on tehtud, on see, et nähtus, mis siis kunagi 80-ndate lõpul plahvatas erineval pool Euroopas kui tugev vastureaktsioon poliitilisele administratsioonile, ühiskondlikele normidele ja majanduslikele arengutele ja kandis endas sellist tohutut vastu olulisuse jõudu, et see siis hiljem kommertsialiseerus ja muutus nagu millekski muuks. Selles teoses Anne de Vries vaatabki, kuidas hardstyle muusika, selline tohutu areena, on siis toonud inimesed kokku. Kõige üldisemalt saaks seda teost vaadata sellise ajastumärgina, kus siis juba ka selline smartphone'i vahendus ja selline tekkiv nagu pildikeel võimendas seda peokultuuri ja hakkas seal nagu omaette rolli mängima. Kõik need inimesed, see on nüüd Anne de Vriesi väide, otsivad siis sellist nagu suurt kogemust, mis siis tõstaks nad oma kehast välja, teeks nad võib-olla sel suuremaks kui tavapärane elu ja siis niimoodi sellises kollektiivses kogemuses või tekinud ökosüsteemis siis täidaks nagu terve selle areena tohutu energiaga. Aastate esimesel poolel jõudis kerge hilinemisega reivikultuur ja uus peoformaat ka Eestisse. Nii nagu mujal Euroopas, eelkõige Berliinis ja Londonis, ka siin tekkis see siis reflektsioonina poliitilistele arengutele ja majanduslikele muutustele. Taas iseseisvunud Eestis oli kindlasti hea pinnas kõige uue
juurutamiseks ja nii leidis siin kiiresti koha ka elektrooniline tantsumuusika ja reivile iseloomulikud muud biokultuuri osad. Meil ei ole sellest perioodist üle liia visuaalselt materjali, veel vähem on meil sellest ajast kunstiteoseid, aga ühe õnnestunud näitena on Tarvo Hanno Vaarajase fotoseeria portreed aastast 1996, kus ta siis portreteeris inimesi Tallinna ööelus enda ümber, sellist ööelu ökosüsteemi. See fotoseeria oli kindlasti mõeldud sellise klubi- ja moeskeene koondportreena, mitte siis niivõrd ajaloodokumendina. Kunstniku taotlus oli kindlasti luua sellist anonüümset pilti ja mitte niivõrd omistada tähelepanu mõnele konkreetsele modellile. Tänaseks päevaks on sellest hetkest, kui Tarvo Hanno Vaares seda teost esmakordselt eksponeeris, möödas täpselt 25 aastat. Ja isegi kui me tahaksime vaadata seda täiesti anonüümsena, ei saa me kindlasti jätta märkamata, et mõned siis ööelu kujundanud persoonad on ka tänapäeval üsna jätkuvalt klubi või underground kultuuri keskmes. Ja võib-olla kõige selgemalt eristuvadki siit teiste seast DJ Heivi Saaremets ja siis tänasel päeval halli klubi juhtiv Elena Natala. Viimase aasta jooksul on reivikultuuriga toimunud midagi huvitavat. See on taas muutunud põrandaaluseks ja illegaalseks. Kui eelmise aasta märtsis globaalne koronapandeemia vallandus, oli igasugune kultuur, ka peokultuur sunnitud ennast mõneks ajaks kokku pakkima. See aga kutsus esile paljude isetekkeliste pidude leviku nii Eestis kui Euroopas ja mõtteliselt võib-olla ühendas ära kaasaegse peokultuuri sellise reivi tekkekeskkonnaga. Siin näitusel on palju rohkem teoseid, kui me praegu vaadata jõudsime. On töid, mis on valminud just selleks näituseks, aga on ka võib-olla tänapäeva seisuga sellist ajaloolist materjali, mis ühte või teist reivi ja peokultuuriga seotud fenomeni lahti harutavad. Ma loodan, et te jõuate Kumu kaasaegse kunstigaleriisse seda reivikultuuri näitust ise vaatama ja kogema neid teoseid selleks loodud ja võib-olla vastavad meeleolu või meelelist kogemust võimendavas keskkonnas.